og frummælandi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskuðum eftir því að umræðum íþrótta- og æskulýðsmál í Vesturbænum hér sett á dagskrá í ljósi stöðu þessara mála. Nú, eins og margir vita þá Vesturbærinn eitt stærsta og grónasta hverfi borgarinnar. Þarna búa á 17.000 manns, það bil 9.000 í póstnúmeri 107 og 6.000 í póstnúmeri 101 ef ég man rétt. Nú, í hverfinu fer fram mjög öflugt íþrótta- og æskulýðsstarf, bæði á vegum borgarinnar en einnig á vegum sjálfstæðra félaga og þá myndi ég þar helst telja knattspyrnufélag Reykjavíkur og svo komið knattspyrnufélag Vesturbæjar. Skátarnir eru með æskulýðsstarf í Vesturbænum og KFUM og fleiri aðilar. Nú, síðan rekin þarna mjög öflug frístundamiðstöð í Frostaskjóli. Þar var árið 1986, þá var opnuð þar félagsmiðstöð sem var nokkuð nýlund á þeim tíma að hún var þá opnuð í samstarfi við knattspyrnufélag Reykjavíkur sem var að byggja félagsheimili fyrir sig og það var tekin svo heillavanlega ákvörðun, leyfi ég mér að segja, að borgin og íþróttafélagið í hverfinu gerðu þetta í samstarfi. Sumir voru á móti þessu, til dæmis vinstri flokkarnir hér í borgarstjórn, en ég held að allir séu nú sammála um það að þetta hafi tekist mjög vel. Og eins og ég segi, þarna rekin félagsmiðstöð og undir hatti frístundamiðstöðurinnar rekið safn frístundaheimilið Frostheimar við Frostaskjól fyrir 3. og 4. bekk. Það rekin frístundaheimili í tengslum við alla borgarrekna skóla í hverfinu. Það reknir frístundaklúbbar fyrir 5. til 7. bekk og allt þetta starf rekið með sóma og undir traustri forystu Guðrúnar Kaldals framkvæmdastjóra frístundamiðstöðvarinnar Frostaskjóls. Nú, KR knattspyrnufélag Reykjavíkur líka mjög öflugt félag eins og allir þekkja. Félagið rekur nú 12 deildir innan sinna vébanda og þar að ræða badminton, borðtennis, frjálsar íþróttir, glímu, handbolta, knattspyrnu, körfubolta, skíði, sund og taekwondo. Einnig fleiri deildur reknar, píludeild, skákdeild og klúbbar. Þannig að mér telst til að það séu 2700 iðkendur hjá knattspyrnufélagi Reykjavíkur, KR, og þar að séu 2000 sem taki með beinum hætti þátt í íþrótta og tómstundastarfi. KR hefur þá sérstöðu að reka félagsstarfsemi sína á eigin lóð, ef svo má segja. Flest íþróttafélög í borginni hafa fengið afhent land undir starfsemi sína til, hvað getum sagt, til frjálsra afnota. Borgin afhendir þeim landið til þess að stunda íþróttastarf á. Ef að íþróttastarf leggst niður með einhverjum hætti þá viðkomandi lóð þá skila aftur til borgarinnar. Ég held að það hafi nú ekki gerst í miklu mæli í borginni. En KR og Valur hafa þá sérstöðu að þessi félög byggja á svokölluðu erfðafestu landi. Þau eiga því að fullu sínar lóðir. Og það má vel vera að ef menn hefðu skipulagt íþróttastarf í Vesturbænum að meiri fyrirhyggju en menn gerðu þá hefðu menn ætlað stærra starf undir þessa íþróttastarfsemi. Og þá ekki vegi að minnast hér á framtíðarsýn og fyrirhyggju þeirra manna sem skipulögðu íþróttastarf á sínum tíma. Nefnir til dæmis Gísla Halldórsson arkitekt sem var á sínum tíma, Gísla Heitin Halldórsson arkitekt sem var á sínum tíma
forseti borgarstjórnar. Hann var mjög áhugasamur það og sá til þess, að því hann hafði með skipulagsmál meðal annars að gera, að það voru tekin stór svæði undir íþróttastarfi í borginni. Stór svæði fannst mönnum á sínum tíma. Það var gagnrýnt og það var til margar lýsingar á því að það var lagst gegn því hjá embættismönnum og jafnvel hér í borgarstjórn að íþróttafélögin fengju þessi svæði undir sig á sínum tíma. En sagan hefur sýnt að þessi svæði runni við í borginni voru síst of stór. Ef við varum að endurtaka leiki núna hefðum séð fyrir okkur þá gífurlegu aukningu sem hefur orðið í skipulagðu íþróttastarfi í borginni, þá hefðum við sennilega tekið ennþá stærri svæði til þessara nota. Og það má ekki gleyma því að þegar að þessi svæði voru mörkuð á sínum tíma, þá voru ef til vill 10–20% barna í íþróttastarfi, skipulagðu íþróttastarfi og nær allt drengir. En þetta hefur stóraukist eins og allir vita. Sennilega í kringum 80% barna í Reykjavík sem taka með einhverjum hætti þátt í skipulagðu íþróttastarfi og ég held að engum borgarfulltrúa finnist það mikið. Ég held einmitt að við borgarfulltrúar lítum á það sem sameiginlegt verkefni okkar að fjölga börnum í skipulagðu íþróttastarfi enn frekar og fá sem flest börn til að taka þátt í slíku starfi og auka þar með hreyfingu, hreysti og heilbrigði. En það verður og svo ég fari yfir þátttökutölurnar hjá KR, þá eins og ég sagði, það eru mjög mörg börn sem taka þátt, mjög hátt hlutfall sem taka þátt í skipulögðu starfi á vegum félagsins. Og samkvæmt tölum frá borginni yfir frístundakortið, þá taka 81% barna í 101 þátt í skipulögðu frístundastarfi, 81% í 101 sem með því lægsta reyndar sem gerist í borginni, en 88% í 107 sem með því hæsta sem gerist í borginni. En það kunnara en frá þurfum við að segja að þáttaka barna í íþróttum og að öllu jöfnu meiri að þeim hverfum sem liggja að viðkomandi íþróttamannvirkjum heldur inn í hverfum sem eru fjarri eða eru meiri fjarlægð, og það auðvitað áhyggjuefni í sjálfu sér sem ánægjulegt væri að ráða bót á. Og KR hefur sýnt það í gegnum tíðina að það hefur mikinn metnað til þess að þjóna öllum börnum og unglingum í Vesturbænum. Þáttakan hefur aukist gífurlega, en það verður að segjast eins og að félagið býr við óviðunandi aðstöðu. Það býr við óviðunandi aðstöðu, það eru margar deildir starfandi innan félagsins, 2000 börn eins og ég gat hér og unglingar eins og ég gat hér áðan, en aðstæðan óviðunandi. Í sumum greinum hefur þurft að skerða tíma, það eru fáir tímar með það sem væri æskilegt vegna þess að íþróttamannvirkin duga ekki. Á íþróttasvæði KR sem þjónar öllu hverfinu eru 2 íþróttahús. Félagið hefur auk þess töluverðan aðgang að íþróttahúsum hverfisins eins og íþróttahúsi Hagaskóla, íþróttahúsi Melaskóla. Við sjálfstæðismenn höfum lagt til að KR taki að sér rekstur íþróttahús Hagaskóla eins og hefur til dæmis verið gert varðandi íþróttahús í Breiðholti sem IR hefur tekið að sér og hefur gefið góða raun þar. Meirihlutinn hefur ekki fallist á þessar tillögur okkar að KR taki reksturinn að sér, en það hefur þó tímum KR í þessi íþróttahúsi Hagaskóla hefur þó verið fjölgað sem auðvitað skref í rétta átt. Síðan reynir KR auðvitað að nota íþróttahúsin í Vesturbænum í grunnskóluna eins og hægt Íþróttahús Melaskóla til dæmis notað fyrir glímuna og það má alveg velta fyrir sig hvort ekki mætti nota íþróttahús grunnskólinni í Vesturbænum betur. Nefnir til dæmis íþróttahús Vesturbæjarskóla, það má velta fyrir sig hvort að taekwondo-deild KR sem í ákveðnu húsnæðarsaki, hvort að hún geti ekki nýtt það hús. Og þá varum við, með því móti varum við líka
að koma skipulögðu íþróttastarfi inn í gamla Vesturbæinn sem mjög þarft því að það fer ekki mikið fyrir því eins og því miður. Og eitt kannski skýrasta dæmið starfsemi sem hefur raun verið úthýst úr hverfinu, liggur við að segja sökum vinsælda, það eru fimleikar. Fimleikar eru stór og mjög vaxandi íþróttagrein. Einhver sagði við mig að þetta væri þriðja fjölmennasta íþróttagrein landsins, stöðugt auknar vinsældir. Margar rannsóknir sem sýna að fimleikar eru mjög heppileg íþrótt fyrir mörg börn og unglinga og ýmislegt hefur verið gert á síðustu árum að byggja fimleikahús í borginni, nefni Ármannshúsið og leiguna á mesthúsinu fyrir fimleikadeild Fylkis, austast í borginni. En það verðst að segjast eins og að vestast í borginni þar ekki til íþróttamannvirki fyrir fimleika. KR var með raggóða fimleikadeild en hún í rauninni sprengdi húsnæðið utan af sér hjá KR og starfsemin, ég held að það með segja að deildin liggi í dvala en Grótta, íþróttafélagi Grótta á Seltjarnarnesi, sinnir fimleikum fyrir hverfið. Og mér skilst að af 750 börnum sem æfa fimleika hjá Gróttu þá séu 500 úr Reykjavík og það séu ennþá fleiri börn á biðlista. Grótta því í raun að sinna póstnúmerum 170, 101, 107, jafnvel 105. Og það gaman að hafa þessa staðreynd í huga fyrir okkur borgarfulltrúa því að það hefur komið fyrir á síðasta kjörtímabili að minnsta kosti að ákveðnir borgarfulltrúar hér voru með skens út í Seltjarnarnes og leiddu það sveitarfélagið jafnvel líka undir ámæli fyrir það að það var eitthvað að treysta þjónustu Reykjavíkur. En eins og við sjáum í þessu tilliti þá það ekki að þessu leyti það minnsta kosti Reykjavíkurborg sem treystir á þjónustu Seltjarnarnes kaupstaðar. Þannig að við getum nefnt fimleika sem dæmi íþrótt sem mörg börn stunda og vilja stunda en hafa þurft að fara úr sveitarfélaginu Reykjavík til þess að stunda þá íþrótt. Þannig að það má rauninni bæta þessari, þannig að ef við segjum að það æfum 2000 börn og unglingar hjá KR þá má bæta nokkur hundruð einstaklingur við þann lista örugglega yfir íþróttaiðkandi börn í Vesturbænum sem vantar aðstöðu. Það hefur verið hugmyndir það að stækka núverandi eða byggja nýtt fimleikahús á Seltjarnarnesi og það hefur komið til greina og hefur verið rætt að Reykjavíkurborg geti tekið þátt í því ásamt Seltjarningum. Ég held að það sé sjálfsagt að skoða allar slíkar hugmyndir, taka þeim vel og ég held að sé að vera að skoða þær með einhverjum hætti núna á vettvangi íþrótta- og tómstundaráðs. En þegar maður lítur á þennan fjölda og lítur á þennan biðlista þá auðvitað veltir maður fyrir sér hvort það sé betra að fara í slíkt samstarf við Seltjarnarnesbæ eða hvort að það sé hreinlega svo mörg börn að ræða að það sé betra að koma þessari starfsemi fyrir í Vesturbænum í göngu- og hjólreiðafæri við þau börn sem þessar þjónustu munu sækja og það auðvitað bara eitthvað sem menn verða að taka afstöðu til og æskilegt að færi fram eitthvað könnun á vilja barna og unglinga Vesturbænum til þess að stunda þessa ágætu íþrótt. En eins og ég segi, það alveg ljóst að það aðstöðuleysi, töluvert aðstöðuleysi hvað varðar fimleikana í vesturhluta borgarinnar ef við tölum þá á Vesturbænum og Seltjarnarnesi og í ljósi þessara talna frá Gróttu þá alveg ljóst að Reykjavíkurborg mun með einhverjum hætti þurfa að höggva á þann hnút. Battavellir, það er svona sjálfstætt mál í Vesturbænum, kemur út inn á knattspyrnuna sem er mjög vinsæl. Eins og menn vita þá hafa battavellir verið lagðir mjög víða borgina en Vesturbærinn hefur að mörgu leyti orðið eftir. Fyrsti battavöllurinn er komið við Melaskóla núna, hann er reyndar án batta, það stendur eftir til bóta en ég held að sé alveg ljóst að
að það þarf að gera gangskur að því að fjölga þessum völlum í Vesturbænum, koma þeim fyrir við Vesturbæjarskóla og Grandaskóla og Landakotsskóla, við grunnskóla í borginni svo stemt hefur verið að. En mér er sagt að það sé ólíklegt að komi slíkur völlur við Vesturbæjarskóla þar sem byggingarframkvæmdir þar vegna viðbyggingar standa nú fyrir dyrum og því finnst mér velkomin til greina að í staðinn verði lagður völlur á Landakotstúni sem myndi þá þjóna Landakotsskóla og að sjálfsögðu öllum gamla Vesturbænum. Og það má bara benda á þá staðreynd enn einu sinni hér í borgarstjórn að gamli Vesturbærinn sem er 6.000 manna hverfi eða þar búa 700.000 manns er eina hverfi borgarinnar sem hefur ekki þar sem ekki er battavöllur fyrir börn og unglinga. Nú umferðarmálin, ég held að sjálfst að minnast á þau í þessu sambandi. Það eru slæmar samgöngur, strætisvagnasamgöngur milli Skerjafjarðar og íþróttasvæðis KR. Það er auðvitað óviðunandi að börn þurfa að taka 2 vagna til að komast í íþróttir úr Skerjafjörð út í KR og þetta tekur 30 mínútur. Þetta getur strætó lagað, það var samþykkt ályktun þetta í íþrótt- og tómstundaráði nýlega, en ég vil endilega hvetja Kristínu Sofíu, borgarfulltrúa sem er stjórnarformaður strætó, sem situr í stjórn strætó fyrir hönd Reykjavíkurborgar, til að taka þetta upp á þeim vettvangi og laga þetta. Hvetja þess. Hringbrautin er líka ákveðið vandamál. Eins og ég segi, það eru mörg börn úr gamla Vesturbænum sem vilja stunda íþróttir en þurfa að komast yfir þessa elfur sem hringbrautin er, þessi mikla umferðaræð. Og það er mjög mikilvægt eins og við Sjálfstæðismenn höfum þetta lagt til að fara í úrbætur á hringbrautinni þannig að gangandi vegfarendur komist þar yfir, ekki síst börn og unglingar með góðum hætti. Við höfum lagt fram tillögu að skoða verði gerð göngubrúar eða undir ganga á þeim stað þar sem börn fara yfir og ég hvet bara borgarstjóra til að sjá til þess að þeirri vinnu verði hraðað. Nú það er ekki hægt að ræða svo þessi mál íþróttamál í Vesturbænum án þess að fjalla þéttingu byggðar. Það stendur fyrir dyrum mikil þétting byggðar í Vesturbænum sem er gerð með stuðningi allra flokka eftir sem er best kunnugt. Það er verið að byggja á lýsislóðinni, það stendur til að byggja í Vesturbugt á Héðinsveit og jafnvel hefur verið hugmyndir að byggja út Jörfirðis einhvern tímann og það er á Keilugrandalóðinni. Það eru hugmyndir hjá meirihluta borgarstjórnar að þétta byggð með því að byggja miklu víðar í Vesturbænum, stórtækar hugmyndir og ég verð að segja, mér finnst vera þversögn fólgin í því að þétta byggð í þessu hverfi en útvega ekki meira svæði fyrir íþróttir og innviði. Hvernig ætlum við, það er alveg ljóst að börnum mun ekki fækki íþróttum, þeim mun vonandi fjölga. Hvernig mun núverandi æfingasvæði KR og svæði fyrir íþróttir í Vesturbænum duga fyrir þéttingu byggðar? Mun til dæmis Vesturbæjarlaug duga fyrir skólasund og þá eitthvað sem þar er? Ég efast það. Þar þarf að koma viðbót og það er líka alveg ljóst að KR þarf að fá viðbót við sitt svæði. KR hefur ákveðnar hugmyndir það hvernig hægt að bæta nýtingu svæðisins sem félagið hefur nú þegar til umráða og þær hugmyndir eru góðar og gildar. Ég tel samt hins vegar mjög mikilvægt að við hugum að því að tryggja KR meiri athafnasvæði og besta leiðin til þess er að tryggja að lóðin Keilugrandi 1, sífreiturinn eða kríturreiturinn, hann fari allur til þróunar íþróttaæskulistars í Vesturbænum. Því miður hefur mér heyrst að vera svona ákveðin þráhyggja hjá borgarstjóranum eða borgarstjórnum meirihlutanum að þarna á lóðinni að byggja þétt. Það er verið að þétta byggð í Vesturbænum. Ég myndi segja að þetta sé eitt síðasti möguleikinn til þess að útvega gott svæði, þó þetta sé bara lóð, þetta er ekki stórt svæði, þetta er bara ein lóð, fyrir íþrótta og æskulíðsstarf. Á síðasta fundi íþrótta- og tómstundaráðs þá var tekin fyrir tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hljóðar svo með leyfi forseta. Íþrótta- og tómstundaráð skorar á borgarráð og umhverfis- og skipulagsráð að sjá til þess að lóðin Keilugrandi 1 verði skilgreind sem íþrótta- og útivistarsvæði og að hún verði öll nýtt í þágu íþrótta- og æskulíðsstarfsemi í Vesturbænum í samvinnu við Knattspyrnufélag Reykjavíkur. Á síðasta fundi þá var þessi tillaga samþykkt samhljóða með eftirfarandi bókun með leyfi forseta. Ítsér hvetur borgarráð til að taka tillit til hagsmuna KR í fyrirliggjandi skipulagi á lóðinu við Keilugranda. Mikilvægt er að ekki verið þrengt svo að félaginu að það geti ekki annað eftirspurn komandi árum og áratugum. Þetta eru við sammála á vettvangi ITR.
Mér finnst þetta vera mjög mikilvæg samþykkt þessa fagráðs sem á að sjá íþrótta-æskulýðsmálin. Ég vil því kynna hana hér í borgarstjórn og ég vil hvetja alla borgarfulltrúa til að taka höndum saman að tryggja íþrótta-æskulýðsstarfi í Vesturbænum meira athafnarými svo að KR og KVAF og hvað þessi félög heita öll saman geti vaxið og dafnað sem mun skila sér í öflugra starfi og auknu heilbrigði barna, unglinga og rauninni allra Vesturbæinga til framtíðar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir þessu umræðu og nota tækifæri til að segja örstutt frá því sem við erum að gera hjá Strætó. Ég eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn að varaformaður stjórnar Strætó. Núna stendur yfir endurskoðun leiðakerfi Strætó vestan Kringlumýrarbrautar. Þessi vinna hófst á seinasta kjörtímabili og þá í tengslum mögulega flutningsskiptustöðvar Strætó frá Hlemmi að BSI. Og sem hluti þessar vinnu er búin að bæta inn í að skoða bætta tengingar íþróttafélaga við sín hverfi. Það er víða sem að hverfin eru skorin af stórum umferðargötum og þau eru líka það stór að stuttifætur fara ekki allt. Það er því meðal annars í Vesturbænum þar sem við erum að skoða hvernig við ætlum að breyta leiðakerfinu þannig að öll börnin í hverfinu komist í og úr íþróttum á góðan og öruggan hátt með Strætó. En það verður bara spennandi að sjá hvað kemur út af þessari vinnu og nokkuð öruggt að þetta muni jafna tækifæri barna í borginni til íþróttaiðkunar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá er Eva Einarsdóttir borgarfulltrúi næsta dagskrá og mælendaskrá. Kæri forseti, kæru borgarfulltrúar og kæru borgarar. Hér hefur farið fram ágætt umræða íþrótta- og æskulýðsmál í Vesturbænum og ég þakka borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni fyrir að taka málið upp. Mér finnst nú borgarfulltrúinn hafa farið yfir svona þá helstu þætti sem koma að íþrótta- og tómstundastarfi í Vesturbænum og það komir svo sem ekkert óvart að hér yrði farið út í áhyggjur á skort á aðstöðu til íþrótta- og tómstundaiðkunar þegar haft í huga þéttingu byggðar. Og hér þá væntanlega helst verið að tala Keilugrandalóðina en eins og flestir sem hér sitja inni allavega í dag þekkja til að þá er búið að úthluta þeirri lóð til uppbyggingar á íbúðum og séð fram á að búseti muni þar hefja uppbyggingu. En borgin lagði áherslu á að þetta yrði gert í samstarfi við Knattspyrnufélag Reykjavíkur eða KR-inga og þar hafa verið umræður þar á milli. Að mér skilst, og ég þekki það ekki alveg nógu vel, að þá er svona ennþá verið að vinna í því máli. KR-ingar höfðu hug á því að vera með svokallaða lýðheilsubraut á þessu svæði. Eins hafði komið til tals að rísa einhvers konar knattspyrnuhús eða íþróttahús, en það liggur ekki alveg klárt fyrir nákvæmlega í hvaða farveg það fer. En ég tek alveg undir með borgarfulltrúanum að við þurfum að hafa þetta í huga alltaf þegar við erum að þétta byggð að gefa íþrótta- og tómstundastarfi gott rými. Engar síður fyrst að hér það er frekar opið málið á dagskránni og mér langar þá rétt samt að bæta einn inn í að því að íþrótta- og tómstundastarf er svo víðtækt og í Vesturbænum er það mjög sterkt og íþrótta- og tómstundastarf er ekki bara lóð eða húsið sem að það er rekið í, heldur sterkir innviðir og svo framvegis. Og þess vegna finnst mér svo mikilvægt til dæmis að nefna frístundamiðstöðina Frostaskjól eins og hér var talað sem hefur verið leiðandi í að koma að lýðræði, mannréttindum og þátttöku og eru sérstaklega þekkt fyrir öflugt barnalýðræði. Og það þekki ég sjálf þar sem ég er með dóttur mína þar í skóla og þar sem hún satt í einhverju ráði þar sem var verið að berjast fyrir að væri stundum kjötbólur. Hún er samt grænmetisæta, en hún var í ráði þar sem þau átt að koma þau á framfæri að það þyrfti fleiri kjötbólur. Það var nú gott. Og Frostaskjól hefur fengið
hefur fengið fjölmargar viðurkenningar og verðlaun fyrir sitt lýðræðisstarf og það finnst mér algjörlega til fyrirmyndar. Vesturbæjarfléttan líka vettvangur sem að Frostaskjól átti frumkvæði að, en þar hittast allir sem starfa með börnum stórum sem smáum og það held ég einmitt að sé líka það sem lykillinn að sterku íþrótta- og tómstundastarfi, það að segja gott samstarf og þar auðvitað koma káringar inni og allir aðrir sem að koma þessu, en sem sagt líka leikskólakennarar, allir sem starfi frístund og svo framvegis. Og nú önnur hverfi farin að feta í þessi fótspor og ber þar að nefna til dæmis Breiðholtsbylgjuna. Þannig að eins og ég segi, aðstæðan skiptir miklu máli en innviðirnir líka. Það rétt á borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni að frístundaþátttaka mjög góð hjá börnum í Vesturbænum. Það vissilega að skera aðeins á milli, það að segja í 107 póstnúmeri að þar 88% barna á aldrinu 6 til 18 ára sem taka þátt í einhvers konar skipulögu starfi og það hæsta talan sem við höfum frá 2013. Þannig að það vissilega gott en fer svo niður í 81% í 101 sem alls ekki samt lægsta talan og verður að teljast bara nokkuð gott. Nú þeir sem þekkja til í Vesturbænum að þá oft talað að Hringbrautin kannski valdi þessu að einhverju leyti og þau sem börn sem búi norðanmegin við Hringbrautina eða í gamla Vesturbænum að þau kannski sæki síður í íþrótta- og tómstundastarf. En ég vil þá nefna samt að skólarnir og frístundamiðstöðin og íþróttafélagið hafa verið mjög öflug í samstarfi að flytja börnin fram og tilbaka eða þar að segja að Hringbrautin, svo eitthvað sem nefnt, sé ekki að valda því að börnin fari ekki í frístundir. Mér langar að nefna eitt sem ég tók ekki eftir hvort að borgarfulltrúinn kom inn á það sem ég ekki tekið undir að við þurfum virkilega að skoða uppbyggingu svona í nánari framtíð þarf að skoða hvort við þurfum að stækka Vesturbæjarlaugina. Það svona kannski eitthvað sem að ég held að þessi eitthvað sem við þurfum að skoða innan næstu 10 ára og það vissilega til teikningar laug þar, það hefur ekki alveg verið á hreinu hvar hún ætti að vera, það að segja norðan sunnan meinaði hvar hún ætti að liggja við laugina, en ég held að það sé kannski eitthvað svona sem að ég tek undir að við þurfum að hafa í huga. Hér var nefnt fimleikar og það alveg rétt að mikið af börnum úr Reykjavík sækja fimleika á Seltjarnarnesi. Það hafa verið heilmiklar umræður milli aðila hér hjá borginni og svo milli bæjarstjóra og fleiri á Seltjarnarnesi og reyndar fyrirhugaði núna strax á nýju ári nýr fundur og það alveg ljóst að við erum meðvituð að þarna þarf að vera eitthvað samstarf og eins og allavega í mínum flokki og í meirihlutanum þá tölum við alltaf fyrir samstarfi milli sveitarfélaga og við eigum ekki endilega alltaf að rjúka til og byggja ný mannvirki heldur að vinna þau saman. Þannig að ég trúi því að fimleikarnir muni komast að það sé í góðum höndum. Það mál. Nú, borgarfulltrúinn kom inn á ýmislegt og ég tók ekki eftir því heldur hvort hann sérstaklega nefndi það en þrátt fyrir að Vesturbærinn að sé kannski þröngt okkur og það samt margt þar í gangi. Það Mjölnir, það Leynileikhúsið mjög öflugt, Djassbaldsskóli Birnu Björns þarna, Ægisbúar mjög öflugt skátafélag, við búum svo vel að hafa myndlistaskólan þarna rétt hjá okkur, tónlistaskóla eins og Doremi, þannig að það mjög margt sem við höfum að sækja í. Það bara þannig hérna í Reykjavík og í öðrum borgum að hverfi ekki öll eins og það líka bara gott. Þau mega hafa sín sérkenni. Ég hef verið svo heppin að heimsækja flesta þá starfsstaði sem vinna með börnum í Vesturbænum og oftar en ekki nefnir starfsfólkið hvað það lánsamt að hafa sjóinn eða fjöruna svona nálagt. Þannig að það líka fjölbreytni í tómstund og í hvernig hverfið okkar liggur. Þannig að tómstundir líka það að njóta þess sem í kringum okkur. Mér varst bara mikilvægt að nefna það því að það hefur sérstaklega verið nefnt við mig. Það kannski aðeins þrengra okkur í Vesturbænum en engu að síður ákveður fólk, barnafólk, í miklu mæli að flytja þangað. Þess vegna mikilvægt að við séum að þétta byggðar og gefa öðrum möguleika að flytja þangað. Eins og ég tók hér fram, það innviðirnir í hverfi sem að skipta líka miklu máli og ég held að Vesturbærinn búi þar vel að. Takk. Borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki kvatt sér. Jú, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil þakka Kristínu Soffíu Jónsdóttur og Evu Einarsdóttur borgarfulltrúum fyrir góð viðbrögð við þessari umræðu. Það alveg greinilegt að Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi vel inn í þessum málum og veit af þessu. Og ég heyri að hún ásamt fleiri góðum stjórnarmönnum í Strætó að fara að endurskoða leiðakerfið. Ég held að það verði leiðakerfisbreytingar núna á nýju ári en þetta, ég held að ég hefi séð það að það ekki lagfæring hvað var þetta atriði þar inni og ég verð að segja, ég held að það sé það lítið mál að laga þetta svo vel fari að mér finnst verra að þurfa að bíða í heilt ár. Mér finnst betra jafnvel ef það verður hægt að skoða þetta og fara út í þessa breytingu á þá kannski á miðju ári, eitthvað slíkt, fyrir þá næsta vetur. En ég heyri það að borgarfulltrúinn og stjórnarmaðurinn í Strætó mjög áhugasamur að bæta þessi tengsl. Ég held að það verður að segja það eins og að það leiðakerfi sem var tekið í notkun fyrir 10 árum, 2005 eða tæpum 10 árum, það hefur ekki alveg virkað nógu vel að þessu leyti. Ég man eftir því á sínum tíma þegar að það leiðakerfi var mótað, þá átti sér stað á vettvangi Íþrótta- og tómstundaráðs mikil vinna meðal starfsfólks þar sem það kom með ákveðnar tillögur það hvernig þetta standa að leiðakerfinu svo það geti sem best þjónað hverfunum og tengslum hverfana við íþróttamannvirki, íþróttamiðstöðvar viðkomandi hverfa og ég man mjög vel eftir á sínu tíma. Þetta var nú leiðakerfi sem R-listinn sálugi, Samfylkingin og fleiri flokkar leiddu hér í gegn mótmælum Sjálfstæðisflokksins að það voru mikil vonbrigði hjá þeim sem unnu koma þessari vinnu þá hve lítið tillit var tekið til þessara athugasemda og hægt að segja ýmsar sögur af því. En það ég held að flesti viðurkenni nú að þetta var einn af þeim þáttum sem mistókst við þetta kerfi sem það tekið fyrir 10 árum tæpum. En menn hafa reynt að beturbæta það síðan og vissulega gert af því ýmsar góðar breytingar og ég held að ég sé fyrir mér að það verði hægt að gera stóra breytingar á næstunni varðandi þessi atriði. En ég held að það segja stóra breytingar sem munu gagnast fólkinu en ég sé ekki fyrir mér að það verði svo auðvelt að það verði svo erfitt að koma því við. Oft þetta spurning tengingar að láta lengja einhverja leið stuttlega eða jafnvel bara breyta tímatöflum vagnana þannig að það hittist betur á. Nú, mér finnst mjög margt gott koma fram í ræðu Evu Einarsdóttur borgarfulltrúa. Ég held að við deilum að mörgu leyti bara sameiginlegri sýn á íþrótta- og æskulýðsmálin í Vesturbænum og ég vil þó segja með Keilugrandalóðina að borgarfulltrúinn gat þess að lóðinni hefði verið úthlutað. Og ég ekki alveg sammála því. Það hefur verið veitt vilyrði fyrir þessari lóð, Keilugranda 1. Það hefur verið veitt, byggingafélagi Búseti hefur fengið vilyrði fyrir lóðinni og það ekki alveg sama á úthlutun. Ég myndi segja að í vilyrðinu felst ákveðin viljayfirlýsing og ég segi það hér og hef sagt það áður, ég tel það mikil mistök að ráðstafa þessari síðustu lóð sem borgin hefur á sinni hendi í Vesturbænum og geti nýst undir íþróttastarf að úthlutunum með þessum hætti til byggingafélags. Það verið að þetta byggð mjög við annars þar í Vesturbænum í góðu samkomulagi og ég tel að það sé ekki nauðsynlegt að úthluta þessari lóð, það komið vilyrði vissulega, en ég tel að þar hafi ákveðin mistök verið gerð og ég vil þá nota umræðunni hér í dag til þess að hvetja borgarfulltrúa til að setja sig inn í málið og til þess að afturkalla þessi mistök, komið veg fyrir þeim. Það vill svo til að þetta lóðavilyrði sem byggingafélagið hefur fengið með ýmsum fyrirvörum. Það til dæmis með fyrirvara skipulag og fleiri þætti. Ef til dæmis borgin, ef við bara skoðum málið aðeins betur og ákveðum á nýju ári að skipulag þessa svæðis verði íþróttasvæði, þá þetta vilyrði úr gildi fallið. Auðvitað langar menn til að standa við vilyrði sem menn gefa byggingafélagi, en ég fullyrði það að það væri hægt að koma til móts við þetta ágæta byggingafélag með öðrum hætti. Láta þetta ágæta byggingafélag bara hafa lóð
góða lóð á öðrum stað í borginni. Ég held að skipti byggingafélagið ekki öllu máli hvar nákvæmlega íbúðir á þess vegum munu rísa í borginni, en það skiptir hins vegar íbúa Vesturbæjarins mjög miklu máli að íþróttafélög hverfisins fái aukið svæði fyrir íþrótta- og æskulýðsstarfsemi. Og að því að hér var áðan talað það út af öðru máli að meiri hagsmuni og minni, þá fullyrði ég að það sé mun ríkari, meiri hagsmunir fyrir borgina og íbúa hennar að þessi lóð verði nýtt undir íþrótta- og æskulýðsstarfsemi heldur en að byggingafélag, þótt gott sé, fá að reisa þar enn eina blokkina. Það hefur aðeins verið, eða blokkirnar. Það hefur verið talað það að þrátt fyrir og ég veit að forráðamönnum KR hefur verið tilkynnt það hvað eftir annað af þá væntanlega borgarstjóra að þeir muni ekki fá þessa lóð eins og þeir hafa óskað eftir í mörg ár. Þannig að KR auðvitað reynir bara að gera sem best úr þeirri stöðu sem félagið er í og hefur lýst yfir vilja til að koma þarna þróun einhvers útivistarsvæðis og það tala lýðheilsubraut. Það er alveg greinilegt að í bréfi sem byggingafélagi Búseti sendi til borgarinnar það sem vandlega er fjallað hugmyndi félagsins uppbygging á reitnum. Það er alveg augljóst að byggingafélag, ég er minni við bréfi höndun frá 7. apríl frá byggingafélaginu, að það hefur ekki hugsað sér að þessi lýðheilsureitur eða þetta útivistarsvæði fái mikið vægi á reitnum. Þetta byggingafélag auðvitað eins og öll byggingafélag vill bara byggja sem þéttast af þessu reit og svo sér maður á myndum sem fylgja þessu bréfi að þetta svæði sem er þessi svokallaða lýðheilsureitur samkvæmt hugmyndum félagsins mjög lítill og ég sé fyrir mig lítill tún, ég sé þarna fyrir mig róluvöll. Í sjálfu sér nóg af róluvöllum í Vesturbænum og tún ekki svo langt frá. Ég held að þessi svokallaða lýðheilsureitur og útivistarsvæði, hann er því miður mest nýttur bara fyrir íbúa viðkomandi fjölbýlishúsa og allt í góðu með það. En ég sé ekki fyrir mér að eins og útvarslan er sýnd í þessu bréfi frá byggingafélaginu að það sem í neinum hætti komið til móts við þörf KR til dæmis fyrir meira rými. Og mér finnst að við þurfum að ræða þetta hér í borgarstjórn. Mér finnst það hefur mikið gengið á í skipulagsmálum hérna á undanförnum misserum. Mér finnst ágætt að ræða þessi mál í íþrótta- og tómstundaráði til dæmis eins og við ræddum þetta síðasta fundi. Mér finnst þessi sjónarmið sem ég hef flutt hér fram, mér finnst þau fá góðan skilning. Ég hef rætt þetta við aðra borgarfulltrúa meirihlutans og þeir kinka gjarnan kolli. Þetta mál með þessa Keilugandalóð hefur auðvitað verið í gangi í rúm 10 ár. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hafi fyrst flutt tillögu það 2004 að þetta svæði yrði þróað fyrir íþrótta- og æskulýðsstarf í Vesturbænum í samvinnu við KR. En því miður frá fyrstu stundu þá hlaut það ekki góðar viðtökur hjá þáverandi formanni skipulagsráðs sem er Dagur Eggertsson sem er reyndar núna borgarstjóri í Reykjavík. Sá grunnur hefur læðst að mér að málið hafi svolítið stoppað hjá honum. Hann sé haldinn mjög miklum áhuga, jafnvel þrákelkni eða þráhyggju að það verði að byggja á þessari lóð og það verði að byggja þétt á þessari lóð. Og það er auðvitað bara sjónarmið í sjálfu sér, en ég hvet menn samt til að athuga það að það eru margir aðrar lóðir sem í Vesturbænum þar sem á að þétta byggð mjög mikið. Að loknum þeim byggingum verður byggð orðið mjög þétt í Vesturbænum. Það er svona hvet ég meirihlutann og það borgarfulltrúi í meirihlutanum sem ég veit að sýna þessu málefni skilning til að endurskoða málið, ræða það við borgarstjórann og sannfæra hann það að ekki síst í ljósi fyrirhugaðrar þéttingarbyggðar í þessu hverfi þá sé meiri þörf á rými fyrir íþrótta- og æskulýðsstarf og þessi lóð, hún er ekki mjög stór, hún sé í rauninni ekki til skiptana annars vegar fyrir þétta byggð og íþrótta- og æskulýðsstarfsemi. Það verður að velja annað hvort. Ég segi við að velja íþrótta- og æskulýðsstarfsemi, síðan er bara sjálfsagt að koma til móts við þetta ágæta byggingafélag og með því að reyna að úthluta því lóð annar staðar. Þetta bið ég mennum að huga og ég minni enn einu sinni á það. Það er ekki nóg að þétta byggð, þarna er kapp best með forsjá. Við verðum að hafa í huga að uppbygging innviða verður að fylgja þéttingu byggðar og eins og borgarstjórnarmeirihlutinn eða aðilarinn hans hugsa þetta núna þá sé ég dæmið ekki ganga upp. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og það borgarstjóri hátturtur og skattur að veita andsvar við borgarfulltrúi hans.
Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, bara til áréttingar að þá var Keilugrandarlóðin fyrst fengu þar sameiginlegt vilyrði búsetu og KR en eftir viðræði við KR að þá beina sjónir félagsins mest að svæði félagsins í Frostaskjóli og í kjölfarið þá var vilyrðið veitt búseta eingöngu. Þar með ekki útilokað að hægt sé að koma til móts við þarfir í hverfinu inn á milli húsanna og svo framvegis, en það þarf að finna út úr því í skipulagsmálum. Í hnauti eins og það er aðeins það að borgarfulltrúinn vildi gefa mér einhverjar einkunnir og þar á meðal einkunnina þráhyggju sem hugtak sem að ég þekki nokkuð vel, en velti því aðeins fyrir mér hvernig borgarfulltrúinn skilur það og skilgreinir og hvað hann eigi við. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég spurður orðið þráhyggju. Kannski notið á sterkt orð, kannski hefði ég frekar átt að nota þrákelkni, en það sem ég vil segja er þetta: við höfum haft þetta mál til umræðu í 10 ár, hvað eigi að gera við þessa lóð. Sumir vilja bara þétta byggð, hvað sem það kostar að miklu kappi. Aðrir, og ég tel sjálfur með þeim hópi, vilja þétta byggð en vilja að uppbygging innviða fylgi. Og við förum ekki fram úr okkur í þéttingunni, þannig að við fjölgum íbúum og börnum og unglingum í viðkomandi hverfi, en höfum síðan ekki skóla og íþróttamannvirki til þess að sinna þessu góða fólki svo vel sé. Við höfum oft tekið þessa umræðu hér á vettvangi borgarstjórnar með einhverjum hætti og ég hef alltaf gert mig vonur það að eftir því sem við bendum meira á þetta, og það er ekki bara ég sem bendi á þetta, það eru bara mikilsmetnir arkitektar út í bæ sem benda á þetta. Bjarni Reynarsson var til þess að benda á þetta í Vesturbæjarblaðinu sem kom út í vikunni, þá taki meirihlutinn mark á því og átti sig á þessu. Það er rétt sem borgarstjóri segir að sjónir KR beinast nú frekar að skipulagningu eigin svæðis, en það er auðvitað bara vegna þess að KR hefur í nokkur ár talað fyrir daufum eyrum borgaryfirvalda, hafa óskað eftir Keilugrandareitnum til frekari þróunar og uppbyggingar, hafa ekki fengið vilyrði fyrir öllum reiknum, eða bara það tala að félagið fá að vera eitthvað konar hornkerling þar inni á milli húsanna, held ég að borgarstjóri hafi orðað þetta, inn á milli flokkana þá, og það er bara ekki gott, það er ekki ásættanlegt miðað við þá ríku hagsmuni sem í húfi fyrir íþrótta- og æskulýðsstarfsemi í Vesturbænum. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið að svara andsvari. Það veitir andsvar öðru sinni, háttvirtur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þráhyggja, það eru óboðnar hugsýnir eða hvatir sem að leita á fólk án þess að við stjórn á því og geta valdið mjög mikilli vanlíðan. Hugsýn mín þéttingu byggðar er ekki þráhyggja, heldur sýn á betri borg sem er betra fyrir umhverfið, betra fyrir mannlífið og betra fyrir lífsgæðin. Þannig að það er ekki þráhyggja, það er sannfæring byggð á töluverðri umhugsun það sem að skiptir máli í skipulagi. Hugsunum mínar í húsnæðismálum spretta síðan af bara brýnni þörf og því að það þarf að gera ýmislegt í húsnæðismálum, meðal annars byggja íbúðir, þeim að gjarna vera litlar og meðalstóra til að mæta kröfu nýrra kynslóða. Það er heldur ekki þráhyggja. Heldur markmið sem að ég held að við deilum öll í þessum sal. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, ég tek undir það með borgarstjóra að ég held að við deilum flest í þessum sal þeirri sýn að það eigi að þétta byggð og það megi þétta byggð nokkuð víða í borginni. Svo geta menn greint á hvað langt á að ganga í einstökum tilvikum. Ég tel okkur sjálfstæðismenn hafa sýnt mjög vel fram á það að á sama hátt við erum sammála því að það megi þétta byggð í Vesturbænum.
þá verður líka að tryggja uppbyggingu innviða. Það verður líka að tryggja að fólk sem þar flyst og það fólk sem þar fyrir geti notið þeirra þjónustu sem það vill njóta og talin sjálfsögð í nútíma samfélagi. Þá erum við auðvitað að tala um skóla. Við erum líka að tala um íþróttamannvirki. Ég held að við höfum sýnt fram á það með góðum rökstuðningi við og Knattspyrnufélag Reykjavíkur og fleiri að þau íþróttamannvirki sem eru núna til staðar í Vesturbænum duga ekki. Og þess vegna verðum við að nýta tækifærið áður en við ljúkum við að byggja á síðustu lóðunum í Vesturbænum að tryggja að ein af þessum lóðum, ég held að borgin á þessa lóð, að hún sé þá tekin til uppbyggingar íþróttamannvirkja. Ég ætla ekki að dæmi það hvaða mannvirki, ég ætla ekki að dæmi það hvort að það eigi að vera eitthvað hús, fimmleikahús eða knatthús eða boltahús eða annað eða bara hvort að þar myndi völlur nægja. Aðalatriðið er það að íþrótta- og æskulýðsstarfsemi í Vesturbænum þarf meira landrými, það er margbúið að sýna fram á það. Það er engin þráhyggja að sýna fram á það. Það er bara góð vísa verður aldrei óoft kveðin. Og ég undra mig mjög mikið á því að meirihlutinn sem vill auðvitað láta gott af sér leiða í skipulagsmálum, að hann skuli ekki deila þessari sýn með okkur sjálfstæðismönnum. Á sama hátt við deilum mörguleyti þeirri sýn að þurfa þétta byggð, þá greinlegt að við deilum ekki þessari sýn. Við teljum að það þurfi að byggja upp innviði, tryggja ákveðna íþrótta- og æskulýðsstarfsemi. Það er miður að meirihlutinn og borgarstjóri skuli ekki sjá það með sama hætti og við. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur svarað andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Ég vil bara þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir að hafa sett þetta mál á dagskrá. Ég held í rauninni að þetta sé mál sem við þurfum að skoða og hugsa vegna þess að það virðist vera að við höfum ekki alveg náð að hugsa til framtíðar varðandi uppbygginguna í Vesturbænum. Og ég tel að það sé nauðsynlegt aðeins að endurskoða það sem hefur þá verið gert. Það er að segja að samkvæmt aðalskipulaginu að það var gert ráð fyrir því að á svæðinu miðborgin Gamla Höfnin munu rísa 2200 íbúðir og þéttingin verður mikil í Vesturbænum og í miðborginni og einhvers staðar verður að vera hægt að sinna tómstund- og íþróttastarfi. Ég held að ef mér skilst að það sé nú biðlisti hérna út af Seltjarnarnesi, þannig að við getum nú kannski ekki alveg reiknað með því að koma börnunum þangað í fimleika. Og þá er spurningin, hvar ætlum við að hafa pláss fyrir tómstunda- og æskulýðsstarf og íþróttastarf í Vesturbænum þegar við erum búin að þétta það mikið að það er ekkert eftir. Og eins og við vitum að þá er ekki til mikið á lausum lóðum á þessu svæði sem er lóðir sem eru í eigu borgarinnar. Það er Keilugrandi 1 og það er Vesturbugtinn og Nýlendureiturinn og mér skilst að sé nú, restin sé nú það litla lóðir að það sé nú ekki að koma neinu slíku starfi fyrir þar. Það má skipta um skoðun. Og ég held að við verðum að vera svolítið praktísk og hugsa til framtíðar í þessu máli. Það er búið að gefa vilyrði fyrir þessari lóð en það er ekki búið að úthluta henni. Er skynsamlegra að úthluta einhvers staðar annars staðar? Er skynsamlegt að teppa og byggja allar lóðir í Vesturbænum þannig að við getum í rauninni ekki tekið á móti þeim börnum sem hafa búið í Vesturbænum til þess að sinna íþróttastarfi. Og við vitum það að KR hefur ekki verið spennt fyrir því, meðal annars að því að það átti að byggja hluta af þessari lóð upp sem íbúðir og eflaust líka út af fjárhagsmálum og öðru slíku og við þurfum að hugsa þetta mál til framtíðar. Við viljum betri borg. Við verðum að treysta og byggja upp innviðina. Það er ekki bara hægt að hafa hús, það vantar hús, við vitum það alveg, en það verður líka að hugsa til framtíðar. Hvar eiga börnin að æfa? Þetta er hluti af lýðheilsustefnunni. Það er gott að börn séu í æskulýðsstarfi og gott að börn séu í íþróttum, þannig við megum ekki gleyma þessu.
Við getum ekki vaknað upp eftir 5 eða 10 ár og allt í einu fatta það, heyrðu já, við gleymdum þess alveg. Hvar eigum við að hafa börnin? Þannig ég held að þetta sé mál sem við verðum að endurskoða. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks áskilja sér rétt til bókunar og við göngum þá til næsta liðar á dagskrá sem er umræða reglur samskipti